Bishop. Yesu nashi. Pastor amahoro. Mahoro cyane. Muguwe neza. Ego, karibu cyane. Nimburi nawe. Nikushimana. Mushana neza cyane. Ego. Uzi ko hano mbere ndabonye. Aha, haba hatuje cyane. Yeah. Niho nakirira umuntu. Iyo mutanyore neza. Ego. Sinari kwamenya. Ariko muguwe neza. Ndashimana. Mwarahezaguye cyane. Amen. Bishop. Ego. Naya nakubwiye ko ndagukunda cyane kandi ndakubaha. Ndabizi cyane. Muri kino gihe umwanya wanje wazimvye cyane. Fise umwanya wo kuba mu muryango wanje nka witwararika. Kandi nkawuganiriza. Niyo mwanya nihaye. Pastor. Ndashima Imana. Kuko mwemwe n'umwe. Amen. Amen. Ndemeza neza ko mwema ari umwe. Amen. Ukimbarira sije y'umuryango wawe. Yeah. Bifatanye hamwe n'icyo naje kukubwira ariko ntaco. Reka bakwakire. Amen. Ego. Pastor, Okay. hari ikintu nshaka ariko aricyo naguhamagariye. Nkeneye kumenya ibanga wakoresheje mu bupfakare bwawe, kuko mfise igikorane. Narafashe umwanya ndiyumvira ndavuga ngo ndakeneye ko pasteur ego igikorane ngiye gukoresha ari weza kwigisha. Amen. Kuko kuntu banye n'umuryango n'abana bawe pastor mwaraheze gutya. Nasavye mpemuyera ikintu kimwe ko wewe tuza kubanyigishiriza, kuko igihe umaze kiranyigisha cyane. Kuko ibihe bya kino gihe biragoye, biragoye, biraruhije abantu benshi. Cyo tubona nagusavye ko uyu mubonano uzoza kumfasha kwigisha abantu. Urakoze cyane. Myitwararike witwararitse umuryango wawe, ningene witwararitse abana bawe. Ndakeneye ko bijya bintu uvyigisha abapfakare n'abapfakazi bo muri Kristo wanje. Merci. Muri Eglise kugira bamenye ibanga wakoresheje. Bishop. Ikintu cya mbere kwabaye gusenga. Ninginze Imana iramfasha. Hari ibihe ntari gushobora jewe. Ivyari byoroshe. Hari ibintu bibiri vyamfashije. Ariko kandi hari n'ikintu cyambabaje cyane kandi cyaruhije umuryango wanjye. Aho ndashima Imana ko yambaye hafi kandi kanshoboza. Ikintu cya mbere nuko twabanye neza no mu fasoni wanje. Imana yampaye umudamu kandi mutima. Inyifato twabanye n'abakiriho. Umufasoni avuga make. Umufasoni angira inama. Umufasoni twareka abana banje akabaganiriza. Yafata umwanya wo gusenga, akashira imbere y'Imana, akabwira abana ingene bakwiye kwitwara. Umugore wanje se bwigere mbona ntuka imbere y'abana. Umugore wanje Bishop, nibuka amajambo umufasoni wanje yambwiye karacika.
Mwaduke ya mama. Ndagukunda cane. Gahimbare. Sabwe mama wanje. Si jewe mu bintu nyorohereje. Papa wawe na musaza bari hehe? Bari hanze. Mbega nogana naseze papa wawe ntiyobabara. More mama. Gahimbare mwananje, kiriya gikorane bariya baririmbye bariko bararirimba neza. Mwananje, indirimbo zabo zigoma zimpamagara uti kaze kaze mwene data, uti niwe twari turindiriye. Bahamagare baze simpave ngena ntabasezeye. Sawa mama, hinge ndabahamagara. Canyaruka. Buke mwana. Mama ndagusengera bakira. Magaimbare. Digama. Papa waba Sabwe. twabanye neza. Mbere mw'iki gikomwe cyose. Dukomeze kubera mw'iki gikomwe abana bacu. Uzowinda ikintu cyose tuba tunoze imitima. Ayo majambo naragendeye. N'abana banje. Amajambo babwiye. Bana banje. Sabwe mama. Nguyu papa wanyu. Muze mwirinde ikintu cyose cyo mutunturuza umutima. Yo. Magaimbare. Mama! No, papa. No, mama. No. Mama, garuka. Mama garuka. Byuka mama. Ubera tuweme ukunziganga. Mama, garuka ndagushaka. Mama. Mama. Ay. No. Mama. No.
None mama ndamushaka mama wacu More kaneza more Yenga babile Oya kuzimana watia Ogati mama ndiko ndarota papa Genda muri shambere Bari nkora Zana umwana muri shambere Ego esawa Mama Gaimba Urasize Magaimba Zorerana abana nande Magaimba Nitazomfasha kureba Mana uramwe Magaimba Yo nabo nyene baragenda ayo majambo ndashima Imana ko abana banje bambaye hafi cyane bambere abizingirwa barandemesha nakubwiye ko abana banje bambere bana mutima ngiye kunanirwa kamba hafi neza Gaimba ndakumbuye mama wawe twabanye mu bihe byiza cyane ariko ntacyo Imana yamwije yamukunze kundusha papa hari amajambo numva ariko adutoza muri jewe nagomba unyibutse ari mu cete cya mbere cy'Abitesalonike igice cya 4 ku murongo wa 13 n'uwa 14 avuga ngo bene data ntitugomba ko muyoberwa iby'abasinzira ikiro ry'urupfu ngo mugire umubabaro nk'abandi batagira ivyizigiro ariko nk'uko twizera ko Kristo Yesu yapfuye akazuka aba ariko twizera ko abasinziriye muri Yesu basinziriye muri we haleluya ko Imana izobazana nawe amena papa ndacyafise ibyizigiro yuko tutosubira kubona abacu twabuze tutanga amen ariko papa uribuka indirimbo ivuga ngo wa Musa bapfiriye mu mwami Yesu bazova mu mva basangiye nawe kusuka kwiwe ngo bazorira mu ijuru n'abazobabariye nanze nyene sinzobura kubayo amen papa
ndakwifurije nawe kusoba mu bwami bw'ijuru amen amen dusangira umunezero na data wa twese wo mu ijuru Amen. haleluya mukobwa wanjye uragaheza gikwanura amena imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo imana ya Isirayeli ikumpera umugisha amen mwakoze cyane papa arahiriwe urugo nzokurongera merci cyane oh haleluya amena bana kandi mwigumye cyane ibi bihe turimo biragoye iyo ababyeyi batakiri kubona umuryango w'abana cyangwa ngo bari muri ibi bihe mwabuze abana basanga bataye indero bakarondera uburyo bw'ingene bironderera ubwabo muze musenga imana izobaba hafi ntimuze mukore nk'uko muzosanga abandi bariko baragenda kwibarabara barondera uburyo bwo kwishakirisha amahera ntacyo azoba amarira ariko nimwagira yesu mukamugira umugenzi azobabera umuvyeyi azobabera byose nta kintu na kimwe muzomubura muze muyikunye abana b'abakristo yesu azobabera byose umukobwa urabona ko umubyeyi ari we mama abavuyemo ariko urasigaranye umubyeyi ari we papa wawe kandi n'umukozi w'imana ntuzumutetereze abakobwa benshi barakunze kuba bata indere batari kumwe n'umubyeyi ari we mama ariko urasigaranye papa wawe n'umukozi w'imana azogufasha mu buryo nk'uko mama wawe wari umufise kugira ngo ufashe tubigenza kujya ntuzumamara amazi nawe wa muhungu ndakwingenza uzumubera akarorero keza uzocyura hano muri mushiki umwereka ingera akwiye kwitwara uri kuraraba muri iki gihe turimo agakiza benshi baragatituye n'indero y'abana y'abakobwa iri kwiravaho ariko abana bamenye imana b'abakristo barashishikara barereka mu gakiza nka mwebwe mufise umuvyeyi mwiza azobafasha cyane gose ndamwizeye arafise ijambo kandi mpwemu yera azoshikara bigisha ingene mukwiye kwitwara muri iki gihe muze mumwumvire muze mumwubahe muzobona yesu abagirira neza murakoze cyane kozi imana nagomera kubwira ijambo wihangane iyi si tuyicamo twirengana turi ingenzi kubona wawe yagiye mu ijuru twavuga ati imana ishimwe wowe wihangane cyane imana izokwirura imana izokuba hafi niyo byose muri byose ijambo ry'imana tubwira ngo mwakiriye bose abahaye ububasha gucika abana b'imana ikinezera nuko madamu wawe yagiye mu ijuru nuko yagiye mu ijuru nawe icyo uzokora iminsi yose ni kwambaza uhora azokugirira neza mbega ndakunda kubaza ikintu ukoze mbega mu cyumviro cy'iwawe urumva ushobora kurondera undi muntu ushobora gufasha kurera abana nyakubahwa pastor ikirambo nakunda kubwira si cyoroshe sindimvira ko ari umupfasa neza baca bafi imitima abana banje abana baracafise umubaro ni kuri imana yagufashe nta undi muntu rero nozana ubunyene tanisho rihutira nani kumugisha fasoni wanje sinumva hasima ko ndi twubana bigakunda amen ikibazo ngize mfise hano sinumva ko norongo umutima abana banje
icaraba ingene Imana yamufasha kugira agahimbara vyakire n'akaneza. Burya muhungu aragerageza nkabona ko yihanganye. Ako gahimbara ambaza ati mbega papa, musi wa diplome yanje muzamwicanye nande? Nk'umuvyeyi cyane umutima wawe. Kaneza akambaza mbega papa yumwa shize mama tuzoja kumuramutsa. Ndacika musengere cyane, ndacika ingene imitima y'abana banje uvyakira. Rero vyo kwihuta kuzana undi mupfasoni so, ariko bisavana ingene Imana izogenda bakuvyakira. Si coroshe, ariko turashima Imana cyane uko biriko biragenda rwose. Twaje twasezere murakoze cyane barangira kubaba hafi abana kandi bagire neza. abana ndabona baneze twakoze cyane bakuze cyane. n'abana beza. Yesu ni mwiza cyane. Kayima fasha gusezera abantu. ihangane cyane kandi Imana ikubera hafi. Mwakoze cyane kutugarukira ko. Bakuze cyane. Yego Imana wanjye Imana bamugisha kandi bagira Imana neza cyane. Yego. Imana impera umugisha abantu. Ariko hari ikintu cyambabaje Bishop kandi cyanduye cyane. Mushikanje akiriho nora ngendiwe ngumva tukabana biwe mwabipfumwe ntacyo muzovamo, muzopfa mwangara, muzopfa murushe. Ayo majambo yaranduhije, we yarapfuye aragenda n'umugabo wiwe, ariko ayo majambo nasigaye ndayakorera Bishop. Mama wabo na papa wabo bamaze gupfa, nja gutora abana ndabazana mu rugo, bararugira imitima y'abana banje, nanje baraduhisha Bishop. Aho kubwo gusenga Imana, kubwo kwinginga Imana, kuko Imana yari yampaye abana b'urupfasoni b'ingeso nziza. Abana barizwe na mama wabo neza, abana bahawe akarorero neza na mama wabo, baturabira ko akarorero. Abo bana baragumije umutima wanje. Nimba ubu ndiho, nimba narase kuza n'undi mukenyezi, nuko ntagomba koza umukenyezi abazi imitima y'abana banje. Ndakunda abana banje Bishop, ndakunda abana banje. I love my children. Byari bibabaje cyane kandi byari bigoye kwakira kuba ata mubyeyi ufise witwa mama, si cyoroshye. Ariko twe na sister wanjye amaze kubyakira. Nibyo byaratugoye kwakira cyane, ariko ndashima Imana yo mu ijuru yambaye hafi. Yesu Kristo yatubereye byose muri byose. Gahimbare uvuze ukuri, umwami Yesu Kristo ni byose muri byose. Amen, amen. Haleluya. Amen. Kandi azokomeza kubitwararika muri byose. Amen. Amen, amen, amen. Yesu ni mwiza. Amen. Amen. Gahimbare abana ko kukinga Tiana, aba nawe waruzi ni bene data dusanga ibikorwa by'Imana. none abo musengana bose banuku. Brother, ubu aho kuba ngahaje byandambi, nubona ko bagomba twishisha umunuko. Ariko basha nta n'isoni, ntimucubaha n'abashitsi. Arno, ndabwi ikintu kimwe neza mu mukobwa utamatwi mwese. Naho turi wanyu
dushaka ko mufata ko mushakiye namwebwe nyine ngira nkumirize rimwe kabiri y'abasore ngaha uwo sanga ngaha ndamuvuga uti umutima myimbiri mu byo byo mota ngazotera ngo tiyaje ngaha basha nimwihangane icambo ry'Imana rivuga ngo tuyihanganire ibitugerageza John senga mutahe uhoraho umwami w'ijuru n'isi utiki mwese hanze muracane n'abana espèce de salaud zanira ifega cyane cyomero hano Gyoza n'ibiharage nawe bihari ingenda bizanye ndo inga numva mumbuye ibiharage shaka kumategura amaburete gusa Wewe mitunga wonye. Basi. Mujye gakinya muri kuducura. Sakirana nta gufasha amaboko man. bareke ibaze batusha kuvyibuka Ndambeke.